Tin-Hungh gorngv, yie mv oix bun yietc dauh nyei ba'gi yungh laaih ziqc ninh naaiv baamh gen oc. Hnangv naaic ninh oix mbuo dauh dauh baamh mienh naaiv sienx nzengc ninh. Hnangv naaic ih hnoi yaac bun yaac duqv haiz good news gorngv jaax-youz nyei hmuangv doic yaac sienx Tin-Hungh oc. Hnangv naaic mbuo a'hneiv haic oc. Yaac wuov, maaih wuov Muangh Zai oc. Muangh Zai ninh yaac nzuonx naaiv daaih liuz ninh gorngv bieqc mbuo nyei jiu-baang benx mbuo nyei member nor, mbuo gengh longx hnyouv oc. Mbuo yaac duqv yietc dauh mbuo nyei wuov muoz nzuonx daaih wuov, bieqc mbuo member benx mbuo nyei family oc. God bless you, okay, everybody. Okay, laengz zingh oc. นั่น เว้าภาษาลาวบ่เก่ง เว้าไทยนะ ไคนี่ ไทยก็บ่เก่ง ลาวบ่เก่ง Laengz zingh oc. Wuov, jiex daaih norm leiz-baaix oc, mbuo duqv mbenc พรรครัก la'haaix za'gengh mbenc duqv kuv haic. Yie taux ih hnoi zungv ngaeqv la'kuqv oc, jangx jienv nyei oc. A'hneiv oc, laengz zingh mbuo wuov zoux duqv leiz hnaangx kuv haic. Mbuo yietc zungv yaac duqv daaih juangc jienv duqv enjoy, mbuo duqv wuov jiex laengz zingh zipv oc. Hnangv naaic jiex baac laengz zingh zipv mbuo aengx mbenc jienv oc. Mbuo zuqc mbenc jienv wuov, zorng mbenc jienv mbuo, mbuo jiex Yesu cuotv seix zipv oc. Aengx bieqc norm hlaax se Yesu cuotv seix zipv nyei hlaax oc. Mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih nzunc birthday oc. Yie naaiv maaih duqv 51 nzunc oc. Mbuo mv hiuv gorngv maaih ziex nzunc aqv. Hnangv naaic, mbuo dauh dauh baamh mienh maaih birthday nyei. Liuz youz maaih ziex nzunc nyei birthday. Mv baac maaih hnyangx baav naaiv mbuo mv duqv hoqc oc. Deix nyei hnyangx baav dongh sieqv dorn naaiv gorngv ninh zoux maiv zuqc zoux, mv oix zoux. Zoux naaic, zoux yietc nzunc haiz go yietc hnyangx, ndopv nyauc deix nor mv dungx zoux. Hnangv naaic, mbuo dauh dauh maaih birthday nyei mv baac lengc jeiv nyei, mv dauh birthday se mbuo nyei Zaangc Diex birthday oc. Duqv 2000 lengh hnyangx birthday, hnoi hnyangx hnyangx mbuo zuqc laengz zingh norm birthday, mbuo zuqc jiex norm birthday hoc ninh cuotv seix zipv oc. Naaiv mbuo nyei se maaih nzunc baav mbuo yaac mv hoqc yaac duqv nyei, mv baac mv daaih mbuo nyei hnyangx hoc weic zuqc ninh benx mbuo nyei Ziouv nyei cuotv seix zipv oc. Mbuo yaac mbenc jienv oc, mbenc jienv wuov, hoc ninh cuotv seix zipv. Naaiv se longc jienv oc. Mbuo yaac fih hnangv nyei zorng-mbenc jienv mbuo nyei maengc weic maiv haih piatv tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh daaih, mbuo yaac zuqc zorng-mbenc jienv mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu weic haaix diuc? Weic mbuo mingh tin-dorngh aqv. Gorngv mbuo mv zorng-mbenc mbuo nyei maengc naaiv, nzunc baav naaiv mbuo haih piatv tin-dorngh nyei oc. Naaiv mv zeiz gorngv wuov dongh mv sienx nyei mienh piatv tin-dorngh hnangv. Mbuo sienx nyei mienh mv baac mbuo haih piatv nyei. Se gorngv mbuo maiv ei jienv zoux fai mbuo mv zorng-mbenc jienv mbuo nyei maengc naaiv, taux Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo piatv mi'aqv. Mbuo naaic zuqc yiem naaiv baamh gen oc, mbuo nyei maengc. Gorngv taux maengc se mbuo nor lingh wuonh oc, zuqc yiem naaiv baamh gen aqv, se mv duqv mingh tin-dorngh caux Yesu juangc dorngx yiem oc. Hnangv naaic mbuo zuqc zorng-mbenc jienv mbuo nyei maengc oc. Naaiv se longc jienv haic bun mbuo Giduc mienh nyei maengc oc. Mbuo sienx Giduc mienh maengc, mbuo zuqc zorng-mbenc jienv mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv goux jienv mbuo nyei maengc oc, gunv jienv mbuo nyei maengc, fingv jienv mbuo nyei maengc, donv jienv mbuo nyei maengc, taux Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc nzauh. Zuov jienv Yesu aengx daaih dorh mbuo mingh yiem wuov tin-dorngh oc, mbuo mbenc mbuo ziangh maengc daaih hnangv nor, getting ready. Yiem tin-dorngh se hnangv nor oc. Tin-dorngh, yie gorngv mbuo lomh mangc dorngx, zuqc an jienv ndiangx naaiv mbuo maiv hienv, yie suiv jiex bung, mbuo zuqc mangc bung oc, mangc benx bung naaiv zuqc mangc bung nzunc. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo nyei mouz deic oix mingh wuov norm dorngx deix saah, mbuo zuqc daaih sienx Yesu. Sienx Yesu daaih mv baac mbuo zuqc zorng-mbenc. Gorngv mbuo mv zorng-mbenc, mbuo mv mbenc mbuo nyei maengc, wuov naaic mbuo mv zeiz mbuo nyei dorngx oc. Mbuo mv haih duqv mingh yiem wuov. Wuov naaic se benx dunh yunh nyei dorngx oc, yietc liuz nyei dorngx. Mv maaih wuom-mueic, mv maaih mun, mv maaih nzauh, mv maaih nyiemv, mv maaih butv baengc, mv zuqc nzauh taux biauv-jaax, mv zuqc nzauh taux phone-jaax nyei dorngx. Dongh wuov se mbuo nyei lingh wuonh oc. Mbuo lingh wuonh mv zuqc nzauh aqv, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Gorngv nyungc zeiv nqaai nqaai nyei oc. Gorngv mbuo zorng-mbenc jienv mbuo mingh wuov, mbuo nyei wuov lingh wuonh mv zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Naaiv ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh, hoc-dauh se liuc leiz jangx zuov Ziouv. Zuov daaih Ziouv, zuov Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc wuov. Yesu laengz jienv waac ninh maaih norm hnoi mouz hnoi mouz zanc ninh aengx daaih. Ninh daaih daaih dorh mbuo caux ninh yiem oc. Hnangv naaic, ih zanc mbuo sienx daaih mienh naaiv, mbuo zuqc nduov mbenc jienv mbuo nyei maengc zuov Yesu daaih nyei ziangh hoc, tin-dorngh naaic mv piatv. Se gorngv mbuo mv mbenc nor, mbuo tin-dorngh naaic piatv aqv oc. Nor mbuo sienx daaih baac mbuo yaac zuqc mbenc jienv oc. Hnangv nor nduov, mbuo maiv dungx bungx lorz. Hnangv yie nor, yie nzengc bungx lorz. zorqv baengh buov jienv wuom liuz bungx jienv wuov liuz zueiz jienv huaav TV wuov computer mingh mangc Ging-Sou fai mbienv Ging-Sou. Ih dangh naaiv wuom mbueiz mbiaatc mbiaatc nyei mbuo yaac mv haiz. Se torngx wuom mbueiz nqaai loh. Mbuo se daaih jangx zuqc, ov, ninh yie bungx jienv douz, tiux mingh bungx nduov, bungx douz daic oc. Se gorngv mbuo bungx lorz naaiv hnangv nor, wuom nqaai naaiv, douz ziec, mbuo duqv sic aqv, mbuo maaih sic. Hnangv naaic fih hnangv nyei, mbuo sienx Yesu mienh naaiv sienx daaih mbuo maiv dungx bungx lorz. Mv dungx bungx lorz mbuo sienx Yesu nyei jauv, mbuo zuqc zanc-zanc zorng-mbenc jienv. Duqv hnangv yie bungx lorz naaiv, nzunc baav naaiv sieqv dorn, ninh mingh tengx mbuo bungx daic duqv nyei lorqc. Mv baac weic ninh oix donv mbuo, bun mbuo mv dungx nduov bungx lorz nyei, zuqc fingx jienv mbuo oc. Nzunc baav gorngv gauh camv nzunc naaiv ninh qiex jiez ninh mv gorngv, ninh tengx mbuo bungx daic nyei, duqv mingh taux, jangx zuqc mingh taux wuom duqv namx. Hnangv naaic, mbuo bungx lorz, mbuo sienx Yesu mienh yaac bungx lorz nyei. Sienx daaih 10 hnyangx, 20 hnyangx nzunc baav mbuo bungx lorz nyei, mbuo mv jangx taux mbuo zuqc hnangv nor zorng-mbenc zuov jienv. Gorngv Yesu taux ih hnoi mbuo mv zorng-mbenc hnangv nor, mbuo zuqc benx wuov ndortv deic nyuoqc wuov dauh oc. Hnangv nor mbuo zanc-zanc zuqc zorng-mbenc jienv oc. Mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh naaiv, janx gorngv getting ready for prepare, jangx zuov jienv Yesu daaih oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou se wuov ndaauv deix nyei oc. Yie buatc longc jienv haic mbuo yiem mbuo sienx Yesu mienh nyei ziangh maengc naaiv, longc jienv oc. Nor wuov yie hnamv daaih gorngv jangx dorngc wuov jiem-cing fin-saeng yaac wuov zunh jiex mbuox mbuo nyei. Mv baac deix lauh deix nor nziex mbuo la'kuqv bungx lorz. Ih hnoi mbuo aengx daaih remind nzunc mbuo oc. Remind nzunc mbuo bun mbuo aengx jangx duqv mbuo hnangv nor zorng-mbenc se ndaauv nyei oc. Ndaauv deix nyei nor tov meih mbuo guangc zuiz wuov lomh nzoih longc deix noic muangx oc. Ih hnoi mbuo yaac maaih nyanc singx hnaangx caux jienv oc. Nor se ziangh hoc ziex ndaauv deix nyei nor mbuo tov wuov longc deix noic muangx oc. Nor mbuo yietc zungv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, seix lungh zeix ndau nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo dor ziec Ziouv bun yie mbuo yaac yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyei qiex tauv, yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyei maengc ziangh. Yie mbuo yaac duqv nzuonx taux naaiv singx dinc daaih. Yie mbuo yaac zanc yie mbuo oix jiez gorn muangx Ziouv nyei Ging-Sou, muangx Ziouv nyei doz. Mv baac Ziouv aah, yie mbuo benx mienh hngongx mienh, mienh hnyouv nzotv mienh, muangx liuz yie mbuo yaac maiv haih jangx maiv duqv, yaac maiv haih dorh yiem yie mbuo hnyouv. Ziouv, yie mbuo jouh Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo doqc liuz yaac bun yie mbuo yaac haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo haih zieqv duqv, haih mangc duqv buatc Ging-Sou waac-nyouz yie mbuo hnangv haaix nor zorng-mbenc yie mbuo nyei maengc. Zuov jienv Ziouv aengx daaih dorh yie mbuo nyei hnoi oc. Yie mbuo laengz zingh tov Singx Lingh yiem yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv. Dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux doqc Ging-Sou. Aamen. Laengz zingh oc. Mbuo daaih mangc gaax zuov liuc leiz ziangx zuov jienv Ziouv oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, sienx liuz mbuo zuqc liuc leiz mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo mv zeiz sienx liuz za'naaic ndungh ndungh nyei yiem fai sienx sienx nyei yiem fai mbuo bungx lorz mbuo sienx nyei jauv oc. Gorngv mbuo bungx lorz nor, Yesu daaih nyei taux ndaamv-lungh nyei ziangh hoc, nzatc mbuo nyei ziangh hoc naaiv, yie naaiv oc, yie naaiv oc, mv baac mbuo mv duqv caux Yesu mingh oc. Mbuo zuqc sienx liuz mbuo zuqc wuov, mv dungx bungx lorz, gingx gingx hnyouv oc. Ih hnoi mbuo nyei mbaeqc fai mbuo nyei Ging-Sou oc, mbuo nongc naaiv yietc norm jiu-baang. Yietc norm jiu-baang zoux nyei nyungc zeiv la'benx mbuo nyei mbaeqc fai benx mbuo nyei wuov nyungc zeiv daaih bun mbuo hnangv haaix nor mbenc mbuo nyei maengc fai bun mbuo hnangv haaix nor zorng-mbenc mbuo nyei maengc oc. Baulo nongc naaiv Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang oc, hnangv haaix nor zorng-mbenc oc. Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang liuz zuov Yesu aengx daaih ziangh hoc ninh mbuo duqv mingh caux Yesu yiem oc. Baulo hnangv haaix nor zorng-mbenc Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang aengx jangx zuqc Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, bun jiu-baang mienh oix zuqc hnangv haaix nor hiuv duqv zorng-mbenc ganh. Sienx Yesu nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh hnangv haaix nor duqv zipv, hnangv haaix nor zorng-mbenc oc. Se maaih buo nyungc oc, maaih buo nyungc a'leiz. Yiem naaiv da'5 zaang oc, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang da'1 yiemc mingh lorz 11 yiemc ndaauv deix nyei, maaih buo nyungc eix leiz bun mbuo hnangv haaix nor zorng-mbenc oc. Da'yietv norm a'leiz, weic haaix diuc oix zuqc zorng-mbenc? Mbuo nyei waac naaic ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou, weic haaix diuc oix zuqc zorng-mbenc? Da'nyeic norm eix leiz, maiv liuc leiz nyei mienh se buangh haaix nyungc? Mbuo sienx liuz mv baac mbuo mv liuc leiz nyei, fai dongh wuov mv sienx nyei mienh mv liuc leiz, liuz mbuo buangh haaix nyungc? Yesu daaih nyei ziangh hoc, Yesu taux ndaamv-lungh ziangh hoc, mbuo buangh haaix nyungc oc? Da'faam norm, hnangv haaix nor liuc leiz? Liuc leiz, gorngv taux liuc leiz, liuc leiz mbuo nyei ziangh maengc hnangv haaix nor liuc leiz? Ok, buo norm question oc, yiem mbuo nyei ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Ih naaiv mbuo, ih naaiv ndaauv deix nyei da'1 yiemc mingh lorz 11 yiemc oc. Zuangx gorx-youz aac, gorngv taux naaiv deix sic, haaix norm ziangh hoc, haaix norm nyutc zeiv, oix cuotv maiv zuqc fiev mbuox meih mbuo. Baulo gorngv, Yesu oix daaih nyei ziangh hoc naaic, haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc naaic, mv zuqc fiev jienv naaiv Ging-Sou mbuox mbuo. Ih hnoi yaac mv zuqc fiev jienv naaiv Ging-Sou mbuox taux mbuo Alaska jiu-baang gorngv Yesu haaix norm hnoi, haaix norm hnyangx ov taux aqv. Mv qiemx zuqc fiev, mbuo mv qiemx zuqc hiuv naaic haaix norm ziangh hoc daaih oc. Nduqc nyungc mbuo zuqc zoux nyei se mbuo zorng-mbenc hnangv, weic zuqc Yesu daaih ziangh hoc naaic maiv maaih dauh hiuv. Baulo yaac mv hiuv, Yesu ganh yaac mv hiuv, fin-mienh yaac mv hiuv, kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hiuv. Hnangv naaic mbuo mv zuqc daaih fiev jienv nyei naaiv oc, mbuo mv zuqc hiuv naaic. Nduqc nyungc mbuo zuqc zoux nyei se mbuo zuqc liuc leiz mbuo nyei maengc zuov jienv Yesu oc. Da'nyeic, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux nyei, oix taux hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Tin-Hungh, Yesu njiec daaih nyei ziangh hoc naaic beiv taux hnangv yietc dauh janx-zaqc. Yesu mv zeiz zoux janx-zaqc oc, mv zeiz janx-zaqc, beiv taux hnangv janx-zaqc oc. Janx-zaqc oix daaih nimc meih ga'naaiv fai oix daaih bieqc meih biauv naaic, ninh mv mbuox meih, ninh mv mbuox meih. Ninh ziouc se zuov jienv dongh wuov ndaamv muonz jiex wuov, mbuo njormh naaic mbuo za'gengh la'kuqv bungx lorz nor ziangh hoc ninh taux daaih. Ninh taux daaih naaic, zuqc duqv mbuo nyie oc, duqv mbuo hiuv ninh zungv zorqv mbuo nyei ga'naaiv bouh jienv mingh nzengc aqv. Gorngv norm a'leiz gorngv norm fangx aqv, jangx zuqc nyei maa zanc nyei muoc feix mbuo youh ndau oc, feix mbuo mingh zoux gong nzengc aqv. Ninh ganh youh biauv coux koi jienv gaengh, janx-zaqc ga'ndiev blorqv blorqv nyei zorqv TV, ตู้เย็น bouh deix oc, ninh maiv hiuv. TV janx-zaqc bouh jienv mingh yaac ninh mv hiuv. Zungv nyei feix mbuo nzuonx daaih TV mv buatc naaic gaax TV ni, mv hiuv niaa. Janx-zaqc bouh yaac bungx lorz aqv, haiz nyei lorqc, mv baac ninh mv cuotv mingh, ninh mv zorng-mbenc jienv mingh mangc gaax haaix dauh nyei. Zuqc binc blorqv blorqv nyei janx bouh jienv mingh aqv. Nzuonx nzuonx daaih mv maaih TV oc. Fih hnangv nyei ih hnoi mbuo sienx liuz Yesu naaic, bungx lorz Tin-Hungh, Yesu taux nyei ziangh hoc, taux ndau daaih mbuo ndortv mi'aqv. Mbuo mv duqv mingh tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo zanc-zanc zorng-mbenc jienv gunv haiz blorqv blorqv mbuo yaac zuqc cuotv mingh mangc gaax haaix dauh nyei. Mv cuotv aqv. Duqv cuotv mingh zaih mi'aqv. Ih hnoi mbuo sienx Yesu mbuo maiv dungx zaih oc. Weic zuqc Yesu daaih naaic mv maaih warning oc. Daaih sekv njiec nyei hnangv. Ging-Sou gorngv yiem mv bung lungh hnangv borngz mba'lingc naaiv, njapc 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 torng mv bung lungh gorn taux daaih. Mbuo yiem jienv biauv-ngorh, meih lui kuangx jienv ga'ndiev, donv jienv ga'ndiev, meih zungv mv maaih chance njiec daaih zorqv meih lui naaic siepv nyei. Ninh taux naaic, yietv taux ziangh hoc naaic mbuo daaih baac aqv. Meih mv maaih ziangh hoc gorngv zuov dangh oc, yie sienx dangh meih, zuov dangh yie, yie aengx bun yie goiv dangh hnyouv zaih nyei. Yesu daaih ziangh hoc ndanc-ndiouh, ndanc-ndiouh. Dongh ih zanc Yesu mv gaengh daaih naaiv, mbuo zuqc zorng-mbenc jienv norm ziangh hoc Yesu daaih, mbuo mv zuqc ndanc-ndiouh, mbuo maaih ndiouh nyei. Da'faam, zuangx mienh gorngv taaih baeng aqv louh, maiv zuqc gamh nziex aqv. Wuov norm hnoi aqv, Yesu taux aqv. Haiz mienh camv nyei qiex mbiouh mbiouh gorngv taaih baeng aqv louh, maiv zuqc gamh nziex aqv. Naaiv norm hnoi janx-zaqc taux aqv, beiv taux Yesu taux aqv. Wuov zanc ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc. Dongh wuov maiv sienx maiv zorng-mbenc nyei mienh aah, da'faanh haiz gouv qiex cuotv naaiv zorng-mbenc nyei mienh aah, liemh zeih zuqc mietc aqv. Ninh mbuo mv duqv njoux nyei, maiv qienx, jangx gorngv maiv qienx goiv hnyouv nyei, meih ziouc ziangx nyei orqc. Hnangv sieqv dorn liemh zeih mun gu'nguaaz nor, maiv haih biaux maiv ndutv. Gorngv taux sieqv dorn mun gu'nguaaz naaiv, mbuo hiuv lorqc, yie mbuo mv hiuv, zuqc yie mbuo mv maaih jiex gu'nguaaz oc, njang dorn deix. Mbuo sieqv dorn maaih gu'nguaaz, leiz se gorngv taux faanh gu'nguaaz faaux sin nyei ziangh hoc, mbuo gu'nguaaz mun norm hnoi naaic mbuo biaux ndutv nyei. Maaih norm hnoi mbuo daaih zuqc yungz, maaih norm hnoi mbuo daaih zuqc mun aqv. Hnangv naaic se gorngv Yesu taux ziangh hoc naaic, mbuo zuqc mietc naaic, maiv haih biaux ndutv nyei. Se gorngv mbuo mv zorng-mbenc naaiv, mbuo mv zorng-mbenc naaiv, Yesu taux ziangh hoc naaic, mbuo daaih zuqc mietc aqv. Se hnangv mbuo mun gu'nguaaz, gu'nguaaz faaux sin naaic, hnangv haaix ninh daaih zuqc mun aqv, hnangv haaix ninh daaih zuqc yungz aqv. Mv maaih gorngv ninh mv mun laaix mbuo za'naaic yungz gu'nguaaz naaic, mv maaih zeiz saah, mbuo sieqv dorn naaic duqv longx gorngv lorqc. Hnangv naaic mbuo zuqc zorng-mbenc jienv oc. Yesu yietv taux naaic mbuo yaac maiv zuqc nzanc deix jauv, mbuo mv zuqc gamh nziex nyei, taaih baengh loh, mv zuqc gamh nziex oc. Da'feix, gorx-youz aac, meih mbuo maiv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz. Hnangv naaic, wuov norm hnoi maiv horpc zuqc taux hnangv janx-zaqc daaih nor. Ging-Sou gorngv, mbuo sienx liuz Yesu mienh naaic, mbuo benx yiem njang zong nyei mienh aac. Mbuo maiv zeiz yiem hmuangx nyei mienh aqv. Mbuo maiv zeiz guei lungh muonz zanc aqv. Mbuo guei lungh hnoi zanc nyei mienh aqv. Bun Yesu taux naaic mv zeiz beiv taux hnangv bun mbuo naaic, Yesu taux mv zeiz hnangv janx-zaqc nor. Bun mbuo taux, Yesu taux haaix zanc yie mingh haaix zanc yie ready. Yesu daaih naaic bun yie mv zeiz benx janx-zaqc nyei. Yesu daaih benx nyei njoux Ziouv nyei oc. Dongh mv sienx nyei mienh naaic, Yesu taux nyei ziangh hoc naaic benx janx-zaqc bun ninh mbuo nyei. Make sense nyei saah? Hnangv nor mbuo sienx nyei mienh mv benx, Yesu mv benx janx-zaqc yiem mbuo nyei maengc aqv. Daaih haaix zanc yie mingh haaix zanc. Gorngv mv sienx nyei mienh fai sienx daaih bungx lorz nyei mienh, Yesu taux naaiv, Yesu naaic hnangv janx-zaqc nor taux ninh mbuo, mbuo maiv chance duqv mangc ninh mbuo ga'naaiv hnangv nyei maa nor, janx-zaqc taux ninh maiv chance mingh mangc, janx mbuoqc nzengc oc. Hnangv nor, da'hmz, meih mbuo yietc zungv oix, meih mbuo yietc zungv zoux yiem njang nyei mienh yaac guei lungh hnoi zanc. Mbuo maiv zeiz guei lungh muonz zanc fai zoux yiem hmuangx nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv sienx daaih mbuo benx lungh hnoi zanc nyei mienh, mbuo benx yiem njang nyei mienh aqv. Janx-zaqc daaih mbuo yietc buatc aqv, mbuo zorng mbenc jienv mbuo nyei maengc oc. Mv gunv janx-zaqc daaih haaix ndau, mbuo yietc buatc. Ih zanc naaiv gauh mbienc deix mbuo zorqv security camera hietv nzoih oc, zueiz jienv fai mangc TV. Janx jiex jauv hnangv mbuo yietc buatc, mbuo zanc-zanc oix zuqc hnangv nor nyei. Mbuo zanc-zanc zuqc zorng mbenc jienv hnangv nor. Mv gunv Yesu daaih haaix zanc, yie mingh haaix zanc. Ih hnoi daaih, ih hnoi yie mingh, njang hnoi daaih, njang hnoi mingh. Njang hnoi mv buangh Yesu. Da'luoqc, hnangv naaiv mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh, oix zuqc ging jienv hnyouv gunv jienv ganh. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv maiv dungx hnangv wuov ga'nyiec nyei mienh oc. Ga'nyiec mienh dongh haaix, dongh mv sienx nyei mienh. Mv sienx nyei mienh hnangv m'njormh nyei mienh nor. Yesu oix daaih mv taux naaic mv gunv taux ninh mbuo, mbuo taux mbuo m'njormh nyei oc. M'njormh mienh naaic mbuo mv hiuv nyungc aqv. Nyei maa m'njormh duqv mv hiuv nyungc aqv, gorngv mbuo m'njormh gauh mv hiuv nyungc aqv. Mbuo taux mv sienx nyei mienh, fai ga'nyiec nyei mienh, hnangv m'njormh nyei mienh nor. Yesu daaih yaac wuov ninh mbuo maiv hiuv. Daaih haaix zanc ninh mbuo zuqc mietc aqv, biaux mv duqv zuqc mietc aqv oc. Hnangv naaic mbuo sienx nyei mienh oix zuqc ging jienv hnyouv, se zuqc zorng mbenc jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo ganh. Yesu taux haaix zanc mbuo duqv mingh haaix zanc. Da'cietv, weic zuqc bueix m'njormh nyei mienh se lungh muonz zanc m'njormh. Diuv nquin nyei mienh lungh muonz zanc nquin. Gorngv taux haaix nyungc? Gorngv taux gorngv yiem hmuangx nyei mienh aah, hnangv taux mbuo bueix m'njormh naaic, mbuo se benx lungh muonz zanc bueix hnangv, mbuo mv zeiz lungh hnoi zanc aqv. Mbuo guei lungh hnoi zanc nyei mienh aah, mbuo mv bueix m'njormh. A'leiz se gorngv mbuo yiem njang nyei mienh, mbuo benx lungh hnoi zanc nyei mienh naaiv, mbuo zanc-zanc gunv jienv, mv zuqc bueix lungh hnoi zanc bueix m'njormh. Yie zuqc mv baac bueix m'njormh naaiv bueix, mv baac a'leiz gorngv taux mbuo mv zeiz m'njormh lungh hnoi zanc m'njormh. M'njormh naaic se lungh muonz zanc aqv. Lungh muonz zanc nyei gong mbuo se daaih m'njormh hnangv, bueix m'njormh aqv. Diuv nquin yaac lungh muonz zanc hnangv, mv zeiz lungh ndorm nziouv jiez sin daaih hopv diuv nquin oc. Diuv nquin nyei mienh se beiv taux mv hiuv nyungc aqv. Nquin bueix jienv ndau mienh gaeng mbuo yaac mv hiuv, mbuo nyei ngaatc mbuo yaac mv hiuv. Hnangv naaic oc, beiv taux daaih beiv taux naaic oc. Nquin nyei mienh zuqc lungh muonz, ziouc bueix m'njormh lungh muonz. Mbuo naaiv yiem lungh hnoi nyei, lungh hnoi zanc nyei mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo mv haih lungh hnoi zanc nquin, lungh muonz zanc, lungh hnoi zanc m'njormh, lungh hnoi zanc nquin oc. Da'betv, mv baac mbuo guei lungh hnoi zanc ziouc oix zuqc gunv duqv ganh. Oix zuqc longc sienx Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc maaih lamh hnamv oix duqv njoux weic zoux hlieqv muoc ndongx jienv m'nqorngv. Hnangv naaic, mbuo sienx Yesu mbuo hnangv naaiv zorng mbenc, mbuo hnangv naaiv liuc leiz, mbuo zuqc hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor. Mbuo guei lungh hnoi zanc nyei mienh naaiv, mbuo guei njang zong nyei mienh naaiv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaiv, mbuo benx njang nyei mienh oc. Mbuo yiem lungh hnoi zanc nyei mienh, mbuo mv zeiz yiem lungh hnoi zanc nyei mienh. Hnangv naaic mbuo zuqc longc mbuo sienx Yesu nyei hnyouv wuov, dongh Yesu nyei fiem-fingx wuov, mbuo sienx liuz mbuo duqv ninh naaiv fiem-fingx wuov, hnamv mienh oc, zoux hlieqv-jaapv. Hlieqv-jaapv, mienh waac, mienh waac oc, janx waac gorngv liuz youz aqv. Ephod yaac mv nangc zeiz, ephod hnangv apron nor, mv baac dongh wuov ninh mbuo buatc janx-kaeqv nangx wuov, ninh zorqv hlieqv lui daaih liuz buang jienv la'kuotv liuz cang nzopv, mv baac mv bieqc wuov. Janx daaih luoqv bulletproof wuov nyungc naaiv wuov, lungh lui aqv. Mbuo zorqv hnamv Yesu mienh nyei hnyouv naaiv, hnamv mienh nyei hnyouv naaiv zoux naaic norm ga'naaiv dangh jienv mbuo nyei sin. Dongh wuov mv hnamv mienh nyei fiem-fingx fai nzorng mienh nyei fiem-fingx naaic daaih mv duqv nyei, daaih taux naaiv buangh zuqc mbuo hnamv mienh nyei naaic ninh nzin cuotv, nzin cuotv nyei oc. Hnangv nor mbuo hnangv nor zorng mbenc nor, Yesu taux ziangh hoc mbuo mv zuqc nzauh nyungc oc. Mbuo duqv caux Yesu yiem aqv. Yaac zorqv dongh wuov mbuo ih hnoi yie sienx liuz Yesu, yie za'gengh zorng mbenc jienv nyei hnyouv liuz, Yesu daaih haaix daaih yie duqv njoux, wuov norm njoux wuov daaih zoux mbuo nyei hlieqv muoc ndongx jienv. Dongh mv njoux nyei jauv daaih taux mbuo maengc daaih mv duqv, buangh zuqc yie nyei helmet nzin nzengc oc. Deic nyuoqc buangh zuqc nzin nzengc weic zuqc nyei helmet, yiem tin-dorngh nyei helmet naaic. Deic nyuoqc nyei jauv fai zuiz nyei jauv naaic mv haih dorh yie mingh duqv deic nyuoqc oc. Se mbuo zuqc zorqv naaiv norm njoux en oc, naaiv njoux naaiv daaih benx hlieqv muoc ndongx jienv. Mv njoux nyei jauv daaih daaih mv zuqc yie, ging dongz mv taux yie, bieqc mv taux nyei hnyouv oc. Da'juov, Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic oix bun mbuo zuqc ninh nouh. Mbuo yiem zuiz nyei ziangh hoc oc, mbuo zoux jienv zuiz ziangh hoc fai mbuo yiem hmuangx nyei ziangh hoc, mbuo benx nyei mienv nyei nouh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ginv mbuo cuotv daaih, oix mbuo duqv njoux aqv. Mbuo maiv duqv mingh zoux hmuangx jauv daaih bun Tin-Hungh nouh mbuo. Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih naaic, ninh oix mbuo duqv njoux, oix mbuo duqv mingh tin-dorngh oc. Liuz ninh maiv oix, maiv zeiz oix bun ninh njoux mbuo oc. Hnangv naaic, ninh oix bun mbuo caux kaux Yesu Giduc duqv njoux. Oix bun mbuo sienx Yesu liuz, Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo duqv njoux aqv. Mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Ninh ginv mbuo daaih, ninh oix mbuo duqv njoux, mv zeiz oix mbuo ndortv deic nyuoqc fai mv oix ninh nouh mbuo oc. Ninh oix mbuo caux ninh horpc hnyouv. Da'ziepc, Giduc weic mbuo daic hnangv naaic, ninh aengx daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh jienv fai daic mingh, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem. Ninh daaih nyei ziangh hoc naaiv, maiv gunv mbuo daic fai Yesu mv gaengh daaih, ih hnoi yie daic ndaangc, njang hnoi Yesu daaih, weic zuqc ih hnoi yie ziangh nyei ziangh hoc naaiv, yie zorng-mbenc ziangx aqv. Zengc zorng-mbenc jienv liuc leiz ziangx nyei maengc aqv. Yie daic bupv nyei maengc naaiv daaih liuc leiz ziangx aqv. Gorngv meih mv liuc leiz meih nyei maengc nyei, mv liuc meih maengc, meih daic bupv meih nyei maengc mv liuc leiz aqv. Meih qiex dangx liuz naaic meih ziangx aqv, ndan liouh aqv, meih mv haih zoux aqv. Ih zanc meih oix duqv yietc liuz nyei maengc, meih zuqc liuc leiz dongh meih mv gaengh daic nor ziangh hoc. Meih liuc leiz ziangx, ih hnoi meih daic, njang hnoi Yesu taux, dongh wuov norm lingh wuonh daic mingh wuov, aengx duqv faaux tin-dorngh. Gorngv meih liuc leiz ziangx meih ziangh maengc, mv baac meih daic mingh, Yesu daaih meih mv duqv faaux tin-dorngh nor, mv zeiz hnangv naaic oc. Fai meih mv liuc leiz naaic, meih mv ziangh jienv mv baac Yesu taux meih mv duqv faaux tin-dorngh. Meih daic mingh meih yaac mv duqv faaux oc, mv duqv buangh Yesu. Hnangv naaic ninh aengx daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh jienv fai daic mingh, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem oc. 11, weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx daav. Ih hnoi mbuo ziangh jienv, meih kuinx yie, yie kuinx meih, buatc daaih sienx fim mau, mbuo mingh kuinx ninh. Mv daaih ndortv hnyouv, mbuo mingh kuinx ninh. Meih kuinx yie, yie kuinx meih. Mv zeiz gorngv benx fin-saeng ninh mv zuqc jiu-baang kuinx, mv zeiz oc. Nzunc baav mbuo baamh mienh naaiv fin-saeng mbuo mv baac sienx fim haih mau haih ndortv nyei. Hnangv naaic fin-saeng yaac qiemx zuqc nduov jiu-baang kuinx, jiu-baang tengx fin-saeng zungx qaqv, zungx daamv. Fin-saeng yaac zuqc tengx jiu-baang zungx daamv, fih hnangv laanh tengx laanh. Laanh tengx laanh ceix jiez daaih, hnangv ih zanc meih mbuo zoux nyei nor. Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang aac, dongh ih zanc meih mbuo zoux jienv naaiv laanh caux laanh ceix jiez daaih, hnangv meih mbuo zoux jienv ih zanc naaiv nor horpc aqv. Alaska jiu-baang hnangv ih zanc meih mbuo zoux naaiv, laanh tengx laanh, laanh caux laanh zungx daamv, laanh hnamv laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv. Naaiv zeiz aqv. Mbuo hnangv naaiv zoux naaiv benx meih mbuo zorng-mbenc jienv meih mbuo maengc aqv. Yesu daaih haaix zanc mbuo duqv mingh tin-dorngh haaix zanc. Da'yietv norm eix leiz, jangx mbuo duqv doqc daaih maaih buo norm eix leiz, buo norm nyungc zeiv. Da'yietv naaiv, weic haaix diuc zuqc liuc leiz? Mbuo mangc gaax mbuo nyei answer naaiv, weic haaix diuc zuqc liuc leiz oc? Weic zuqc Yesu aengx daaih, mbuo cingx daaih zuqc liuc leiz. Weic naaiv mbuo zuqc liuc leiz. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang 15 yiemc mingh lorz 18 yiemc oc, mbuo hnangv haaix nor liuc leiz mbuo mangc gaax oc. Ih zanc yie mbuox meih mbuo nyei se ziux Ziouv nyei njaaux yie mbuo nyei waac. Ziouv aengx daaih wuov hnoi, mbuo corc ziangh jienv nyei mienh zungv maiv duqv mingh ndaangc daic mingh nyei mienh. Yesu njiec taux ndaamv-lungh wuov, taux yiem guaic ziqc mbuonx wuov, nzatc yietv mbui nyei ziangh hoc, dongh wuov daic mingh nyei mienh, daic mingh 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx biopv jienv nyei ziangh hoc aqv, m'deix naaic, wuov พัน nangh daaih liemh m'deix naaic mingh ndaangc mbuo dongh wuov ziangh jienv aqv, mbuo mv gaengh daic nyei mienh aqv, mbuo maaih jienv qiex aqv, deix naaic mingh ndaangc aqv, mbuo nqa'haav aengx nzungh njapc nzungh njapc nzungh njapc nyei, caux jienv deix jauv faaux nyei, dongh wuov deix daic naaic mbuo yiem lauh kouv, mbuo zuqc jiez sin ndaangc. Gorngv maiv, daic deix naaic mbuo zuqc nduov nyie daaih, zuqc mingh ndaangc mbuo mv gaengh daic deix. Weic haaix diuc ninh mbuo zuqc mingh ndaangc, mbuo zuqc mingh buangh Yesu yiem wuov ndaamv-mbuonx. Ih zanc Yesu yiem haaix? Ih zanc Yesu yiem tin-dorngh. Ninh yie se yiem tin-dorngh daaih, dongh ninh พัน nangh daaih nyei ziangh hoc ninh yiem baamh gen 40 hnoi caux ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Yie nzuonx tin-dorngh aqv. Mv baac yie nzuonx tin-dorngh, yie nzuonx mingh liuc leiz ziangx dorngx, liuc leiz ziangx mbuo nyei dauh dauh mienh nyei dorngx naaiv, liuz yie daaih dorh meih mbuo. Yie daaih dorh meih mbuo caux yie yiem oc. Yie naaiv Yo^han 14 zaang da'faam yiemc, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Ih zanc Yesu yiem guaax tin-dorngh liuc leiz ziangx oc, mv duqv ninh ding ziangx nyei yongc fai mbuo nyei yongc fai oc. Mv maaih gorngv taux nyungc zeiv aqv. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Mbuo sienx nyei mienh mbuo zuqc zorng mbenc ziangx Yesu daaih nyei ziangh hoc ninh dorh mbuo mingh yiem tin-dorngh aqv. Taux ninh yiem haaix, ninh laengz ziangx ngaengc waac, yie mingh diuc ndeic ziangx dorngx bun mbuo yiem yaac yie aengx da'nqaang daaih dorh meih mbuo da'nqaang daaih taux, njiec taux naaiv baamh gen. Yesu mv njiec taux baamh gen. Second coming, Yesu mv njiec taux baamh gen oc. Hnangv 2000 hnyangx jiex daaih wuov, ninh yiem I^saa^laa^en Deic-Bung oc, zunh kuv fienx. Second coming, Yesu mv taux, mv njiec, mv caaiv naaiv baamh gen ndau aqv. Yiem ndaamv-lungh hnangv, yiem mbuonx gu'nguaaic hnangv. Da'naaiv nzatc yie mbui dongh mbuo deix naaiv daaih, panh nangh nzengc daic mingh, panh nangh nzengc. Mbuo ziangh jienv deix mbuo za'naaic goiv yienc mbuo nyei sin daaih benx cing-nzengc nyei sin mingh buangh Yesu yiem gu'nguaaic wuov ndaamv-mbuonx oc. 16, wuov zanc Ziouv ganh ziouc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, maaih qiex hatc mbui nyei, aengx maaih fin-mienh nyei bieiv nyei qiex, yaac maaih Tin-Hungh nyei nzatc mbui. Sienx liuz Giduc daic mingh wuov deix ziouc nangh ndaangc. Daic mingh wuov deix nangh ndaangc. Yesu yiem taux ndaamv-mbuonx, taux gu'nguaaic ndaamv-lungh yiem jienv mbuonx nyei ziangh hoc, maaih fin-mienh nyei qiex, maaih fin-mienh nyei nzatc, yiepv biomv nzatc deix nyei, dongh wuov daic mingh wuov deix, zouv gaengh naaic nqoi, fungx fatv fungx fatv nyei nqoi, ninh mbuo nyei mbungv naaic wuov ndutv nzengc, dongh nqanx fai nqanx naaiv deix aengx jiex daaih gapv jienv doic liuz nzengc, Tin-Hungh aengx bun norm sin aengx benx orv sin daaih ziangh jienv ninh mbuo mbungv liuz nzengc, ninh benx cing-nzengc nyei sin, ninh mbuo buangh Yesu yiem wuov ndaamv-lungh wuov mbuonx oc. 17, nqa'haav mbuo corc ziangh jienv nyei mienh caux nangh daaih wuov deix ziouc faaux mingh yiem mbuonx gu'nyuoz buangh Yesu yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic mbuo duqv yietc liuz caux Ziouv yiem. Weic naaiv mbuo zuqc zorng-mbenc ziangx, dongh Yesu daaih taux ndaamv-lungh nyei ziangh hoc, nzatc mbui nyei ziangh hoc, mbuo duqv mingh buangh Yesu yiem wuov, mbuo duqv mingh caux mbuo Zaangc Diex yiem wuov oc. 18, weic naaiv oix zuqc longc naaiv deix waac laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo zuqc longc naaiv deix Ging-Sou naaiv douc waac naaiv laanh orn laanh. Se gorngv Yesu daaih nyei hnoi aqv, mbuo duqv mingh yiem tin-dorngh aqv. Gorngv nyei se faan mbuox zaih aqv, yie sienx daaih meih yaac zuqc sienx. Se gorngv Yesu taux nor, mbuo yietc zungv mingh duqv yiem tin-dorngh aqv. Zaih mbuox faam mingh hnangv nyei oc. Mbuo laanh dongh deix waac naaiv dorh mingh laanh orn laanh nyei hnyouv. Yesu daaih haaix zanc yie duqv mingh haaix zanc oc. Fih hnangv nyei oc. Ok. Ok, Yesu geh jienv maaz njiec taux ndaamv-mbuonx oc. Ndaamv-mbuonx nyei ziangh hoc, yiem wuov tin-dorngh aqv, yiem torngv njiec taux ndaamv-mbuonx nyei ziangh hoc, haiz fin-mienh nyei nzatc yietv mbui, fin-mienh biomv nzatc yietv mbui, dongh daic mingh nyei mienh naaiv, daic mingh biopv jienv 4 hnyangx, 5 hnyangx fai 30 hnyangx fai 100 hnyangx wuov deix wuov, zouv gaengh nqoi, nzatc mbui hnangv zouv gaengh hnangv, fungx faatv nyei nqoi, liemh zeih, mv maaih orv oc. Naaiv ziangh hoc naaiv daic mingh lauh orv yuqc nzengc aqv. Mbungv jiez sin daaih dongh wuov maiv gapv sin nyei wuov deix wuov, fungx faatv fungx faatv nyei daaih gapv jienv mbuo nyei sin, gapv jienv mbuo nyei mbungv aqv, gapv jienv mbuo norm mou aqv. Tin-Hungh ganh aengx bun orv mbuo aengx ziangh faaux mbuo nyei mbungv mingh gapv jienv. Hnangv nor, hnangv mbuo mangc naaiv norm video naaiv oc. Naaiv deix Ging-Sou deix gorngv taux naaiv wuov, Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc wuov, mbuo hnangv haaix nor nangh daaih oc. Hnangv naaic, gapv nzoih mbuo nyei sin, orv gapv nzoih mbuo nyei mbungv, mbuo faaux mingh buangh Yesu yiem wuov ndaamv-mbuonx. Norm-norm cing-mborqc, dauh dauh mienh, maiv gunv sienx nyei fai mv sienx nyei, taux norm ziangh hoc, Yesu daaih nyei ziangh hoc, second time naaiv, mbuo zuqc mingh yiem Yesu nza'hmien, bun Yesu dingc zuiz. Mv gunv yiem njiec naaiv lungh ndiev, mv gunv fingx-fingx mienh aqv, daic nyei ziangh hoc mbuo zuqc bun Yesu dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo mangc gaax Yesu hnangv nor dingc aqv. Taux mv sienx nyei mienh ninh mbuo zoux nyei sic, caux sienx liuz nyei mienh mv baac ninh mbuo zoux daaih mv cing-nzengc nyei jauv aqv. Yesu hnangv nor dingc, dingc naaiv deix mienh nyei zuiz. Mbuo mangc gaax mingh aqv. Koi ninh mbuo zoux nyei nduov sic nyei nduov sou daaih fiev jienv, Yesu fiev jienv wuov oc. Mv dauh zoux hnyouv hienx auv, hienx nqox ninh zuqc hnangv nor, zoux mv buang liouh nyei, wuov buang liouh nyei jauv oc, zoux wuov mv cing-nzengc nyei jauv. Naaiv dauh oix zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Mv dauh se maiv korv-lienh mienh jomc mienh, buatc mienh jomc mienh benx wuov ga'naaiv waaic yiem ninh nyei wuov maengc oc, ninh mv korv-lienh. Naaiv dauh yaac zuqc ndortv deic nyuoqc. Jangx wuov dauh mauv zinh mauv nyaanh, maiv longc hnyouv fu-sux Ziouv. Mv dauh naaiv jaax dorn yaac sieqv nyei jauv. Se benx yietc nyungc zuiz. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu mbuo mv zorng-mbenc nor, mbuo bun baamh gen longc mbuo nor, mbuo hnangv naaiv oc. Hnangv naaic mbuo zuqc zorng-mbenc jienv mangc gaax mv dauh dorc ninh zoux haaix nyungc. Mv dauh dorc yaac mingh hienx mienh nyei nqox. Hnangv naaic mbuo daaih zuqc zoi njiec doqc-koiv. Naaiv dauh zoux nyungc pienx mienh, pienx mienh. Mingh gorngv mbuo zorqv deix cuotv bun deix mienh hnangv. Naaiv dauh yaac haih zuqc ndortv deix nyuoqc fih hnangv Yesu dingc nyei zuiz oc. A'hneiv haic, mbuo longc buonc bun buonc mienh, bun mbuo wuov, mbuo nzepv deix cuotv daaih. Baaix miuc-fangx, zorqv diuh nyungc, zoux diuh diuh nyungc zienh nyei m'nqorngv fai diuh diuh nyungc zienh daaih baaix. Naaiv yaac zuqc ndortv deic nyuoqc. Deic nyuoqc se hnangv naaiv nor, mbuo mangc gaax deic nyuoqc. Mbuo maiv zorng-mbenc nyei mienh, maaih norm hnoi mbuo zuqc hnangv nor ndortv norm douz-koiv. Mv sienx nyei mienh yaac zuqc ndortv norm douz-koiv. Maanc gouv maanc doic nyei douz maiv haih daic bungx sing, bungx sing ngaatc jienv nyaah yiem wuov deic nyuoqc diev. Diev taux maanc gouv maanc doic maiv haih, douz maiv haih daic oc. Yietc liuz ziec nyei douz maiv haih daic. Bungx-zing bungx-qiex nyei nyiemv bun douz ziec oc. Yaac maiv daan bun douz ziec hnangv, maaih ziex nyungc gaeng, gaengh mau, yietc liuz maiv haih daic nyei gaengh mau, bun daaih ngaatc mbuo oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo buatc liuz mbuo zuqc zorng-mbenc. Se gorngv zorng-mbenc nyei mienh, liuc leiz ziangx Yesu daaih nyei mienh, mbuo duqv haaix nyungc? Mbuo ih hnoi mangc gaax zorng-mbenc nyei, mbuo ih hnoi yie sienx liuz yie liuc leiz ziangx Yesu daaih, dongh deix douz-koiv fai deix gaengh mau naaiv mv taux yie oc. Mv dauh yiem mbuo sienx liuz nyei mienh naaiv, Yesu mv dingc mbuo zuiz oc. Yesu siemv mangc gaax mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zoux duqv ndongc haaix longx oc, mbuo duqv haaix nyungc. Mv dauh korv-lienh taux ndortv naanc mienh fu'jueiv oc. Mv dauh mingh zunh doz bun wuov maiv haiz jiex mienh duqv muangx taux Yesu nyei doz. Mv dauh duqv bieqc tin-dorngh, duqv siang-maengc. Tin-Hungh bun ninh norm wuov duqv bieqc tin-dorngh nyei wuov sin oc, njang-laangc nyei sin. Naaiv gorngv duqv bieqc naaiv, Tin Yesu yaac hneiv mbuo oc. Yesu gorngv, well done oc. Mv dauh korv-lienh mienh, gox mienh fai korv-lienh wuov mienh, ndortv naanc mienh, zunh kuv fienx bun dongh wuov maiv duqv haiz jiex nyei mienh, mv dauh ninh yaac benx fu-sux Tin-Hungh nyei mienh oc. Ninh nyei sin ninh ziouc duqv tiuv benx njang-laangc duqv bieqc tin-dorngh. Naaiv mbuo liuc leiz ziangx mbuo yiem naaiv zoux nyei gong, dongh mbuo ziangh jienv naaiv oc, mbuo zuqc liuc leiz ziangx, zorng-mbenc ziangx. Naaiv norm ziangh hoc mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo zuqc duqv njang-laangc nyei sin oc. Naaiv dauh korv-lienh mienh, mienh jomc mienh, maiv nyanc maiv hopv nyei mienh oc. Se gorngv mbuo benx mienh korv-lienh mienh jomc mienh, mienh ndortv naanc mienh, mbuo yaac nziex deix mbuo nyei zinh nyaanh tengx fai siev deix mbuo nyei ziangh hoc tengx, mbuo yaac duqv mbuo nyei sin naaiv mbuo duqv tiuv benx njang-laangc sin duqv bieqc tin-dorngh. Mv dauh zunh kuv fienx bun wuov lungh ndiev maanc mienh mv duqv haiz nyei oc. Bun dongh wuov ninh mbuo zoux dorngc nyei wuov deix wuov ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz, mbuo duqv njang-laangc. Mv dauh mienh duqv njang-laangc nyei sin duqv bieqc tin-dorngh oc. Weic haaix diuc zuqc liuc leiz? Se weic naaiv mbuo zuqc liuc leiz. Liuc leiz ziangx mbuo nyei njang-laangc nyei sin duqv bieqc tin-dorngh. Yesu daaih haaix zanc mbuo duqv mingh tin-dorngh haaix zanc oc. Mbi ziangx mbuo, mbi Yesu daaih se hnangv janx-zaqc nor. Weic zuqc Yesu daaih naaic mv mbuox mbuo, mv maaih warning, hnangv naaic mbuo cingx daaih zuqc liuc leiz. Mv hnangv wuov mbuo nyei cell phone gorngv maaih haaix nyungc nziaaux jieqv fai maaih haaix nyungc nor, mbuo nyei phone naaic maaih warning gong gling gong gling nyei mbui oc, dauh dauh mbui nzengc. Mv baac Yesu daaih naaic mv hnangv nor oc. Mv maaih nyungc warning, weic zuqc Yesu daaih maiv mbuox ndaangc mbuo oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo cingx daaih zuqc zorng-mbenc. Mbuo mv zorng-mbenc nor mbuo, Yesu daaih naaic taux nyei ziangh hoc jaax daaih mbuo, mbuo ziangx oc. Sic, biaux maiv ndutv nyei sic oc, mbuo zuqc mietc nyei sic nor mbuo maiv haih biaux ndutv. Hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor, mbuo jangx gorngv faaux sin mingh daaih zuqc mun oc, mv mun nor mv haih yungz guaax nyei, norm hnoi zuqc zuov jienv nyei oc. Yesu taux nor mietc norm hnoi naaiv zuqc maaih oc. Liuc leiz ziangx zuov Ziouv oc, se mbuo zuqc hnangv nor liuc leiz ziangx zuov. Da'nyeic nor a'leiz, maiv liuc leiz se, maiv liuc leiz nyei se buangh haaix nyungc? Mbuo mv liuc leiz nyei mienh, mbuo sienx liuz mv baac mbuo sienx, mbuo sienx Tin-Hungh la'guaih sienx nor, sienx nzuih hnangv, sienx daaih mbuo mv liuc leiz mbuo ziangh maengc fai dongh wuov maiv gaengh sienx naaiv deix oc, mbuo mv liuc leiz. Naaiv deix naaiv caux jienv sienx liuz mv liuc leiz naaiv buangh haaix nyungc oc? Zuqc buangh haaix nyungc? Liemh zeih zuqc mietc. Yesu daaih ziangh hoc ninh mbuo liemh zeih zuqc mietc aqv. Mv sienx nyei mienh caux sienx nyei mienh mv liuc leiz, Yesu daaih ziangh hoc naaiv ninh mbuo liemh zeih zuqc mietc. zuqc kouv aqv. Biaux maiv ndutv oc. Mbuo da'faam yiemc wuov biaux maiv ndutv naaiv deix sic oc. Tin-Hungh biux mengh duqv njoux caux zuqc mietc nyei sic yiem Yesu. Tin-Hungh longc Yesu daaih bun mbuo duqv njoux, longc Yesu daaih bun mbuo zuqc mietc. Yesu dorh, Tin-Hungh dorh Yesu daaih biux mengh ninh nyei ziangh maengc bun mbuo. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo liuc leiz ziangx nor, mbuo naaic benx duqv njoux wuov dauh. Mv sienx nyei mienh fai sienx liuz mv liuc leiz ziangx wuov dauh, zuqc mietc, weic zuqc Yesu daaih zoux zorng-zengx aqv, bun duqv ziangh jienv mienh caux daic nyei mienh oc. Yesu, Tin-Hungh longc Yesu daaih an jienv mbuo baamh mienh mbu'ndongx nangh caux daic oc. Meih oix ginv haaix nor? Se gorngv meih oix ginv nor, meih zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Da'faam nor eix leiz hnangv haaix nor liuc leiz, jangx mbuo doqc jiex. 13 nor leiz, liuc leiz yaac zuqc hnangv haaix nor liuc leiz oc. Ei, maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo mv dungx hnangv ga'nyiec nyei mienh m'njormh. Ga'nyiec mienh m'njormh se beiv taux ninh mbuo mv sienx oc. Mv sienx nyei mienh se hnangv beiv taux m'njormh nyei mienh. Oix zuqc ging jienv hnyouv, mbuo se hnangv nor liuc leiz oc. Hnangv nor liuc leiz, zuqc ging jienv hnyouv, zanc-zanc sienx wuonv. Mbuo se hnangv nor liuc leiz, ging jienv mbuo nyei hnyouv mbuo sienx daaih, zorng-mbenc jienv mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc mbuo sienx wuonv. Se gunv jienv ganh, gunv jienv mbuo nyei maengc, mv dungx bun wuov maiv cing-nzengc nyei sic, maiv cing-nzengc nyei maengc daaih bieqc mbuo cing-nzengc nyei maengc oc. Maiv dungx nquin, maiv dungx hnangv diuv nquin nyei mienh. Diuv nquin mienh, nquin nyei ndau, mienh gorngv haaix nyungc fai zoux haaix nyungc mbuo yaac mv hiuv, mienh ndau wuom pietv mbuo yaac mv hiuv oc. Mbuo sienx nyei mbuo zuqc zorng-mbenc jienv, maiv dungx hnangv nquin mienh, hnangv nquin nyei mienh oc. Yaac zuqc zorng-mbenc se maiv dungx mauv baamh gen, mauv zinh nyaanh, mauv mengh dauh, mauv buang liouh nyei jauv oc. Zoux buang liouh nyei jauv naaiv deix nor mbuo zuqc guangc nzengc, zorqv naaiv deix, zorqv naaiv deix guangc nzengc liuz mbuo longc nduov sienx Yesu nyei hnyouv, hnamv mienh nyei hnyouv, zoux hlieqv japv sai jienv hnangv naaiv. Jangx mbuo gorngv jienv hnangv ih zanc buang jienv la'kuotv deix naaiv, baamh gen nyei, mauv baamh gen, mauv zinh nyaanh fai zoux buang liouh mengh dauh daaih mv caux mbuo daaih buangh zuqc mbuo nzin nzengc, nzin nzengc, weic zuqc mbuo maaih hlieqv mueic. Mbuo maaih naaiv cai jienv mbuo jaiv oc, fai jienv mbuo nyei sin oc. Mbuo dongh deix naaiv haih zuqc mbuo oc. Yiem naaiv da'yietv Bide da'feix zaang da'cietv lorz da'betv yiemc, maanc muotc nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Yesu daaih aqv, taux fatv aqv. Haaix zanc daaih mbuo mv hiuv oc. Laengz jienv waac gorngv yie aengx daaih dorh mbuo norm hnoi norm zanc jangx mbuo doqc jiex mv zuqc fiev jienv bun mbuo hiuv. Hnangv naaic mbuo hiuv gorngv Yesu oix daaih nyei norm hnoi taux fatv aqv. Maaih ziex douc Ging-Sou gorngv, gorngv mbuo haiz naaiv deic-bung naaiv maaih ziex nyungc sic cuotv bun cing gorngv gu'nguaaz faaux sin aqv, liemh liemh jiez gorn kouv nyei, gu'nguaaz faaux sin aqv. Gorngv mbuo haiz naaiv deix jauv cuotv nor, Yesu naaic lamh daaih nyei, mbenc ziangx daaih oc. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Naaiv mbuo zuqc ging jienv hnyouv gunv jienv mbuo ganh, bun mbuo naaiv deix jauv naaiv taux mbuo nyei ziangh maengc naaiv mbuo mv zuqc nzauh nyei. Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc nzauh, weic zuqc mbuo zuqc daux gaux bun mbuo ganh ging jienv mbuo nyei hnyouv fai gunv jienv mbuo nyei hnyouv, dongh bun diuh nyungc mbuo mv duqv njoux nyei jauv naaic bieqc taux mbuo nyei ziangh maengc oc. Gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Mbuo guanh aqv, mbuo zuqc jorm hnyouv jiex laanh hnamv laanh. Hnamv laanh nyei jauv naaiv mv dungx zaamv fai mv dungx bungx guangc oc. Mv zeiz gorngv hnamv doqc baav aqv, mbuo za'gengh hnamv taux Yesu daaih aqv. Hnangv naaiv mbuo se hnangv nor zorng mbenc oc. Weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Beiv taux meih zoux nyungc dorngc yie fai gorngv yie dorngc yie oc, liuz yie longc nyei hnamv wuov, gorngv longc nyei hnamv hnamv meih nor, meih zoux dorngc nyei jauv naaic yie mv jangx taux nyei. Fih hnangv nyei oc, yie zoux dorngc meih, meih yaac longc hnamv mienh nyei hnyouv nor, yie dorngc, yie zoux dorngc meih nyei naaic, mv jangx taux oc. Longc maaih lamh hnamv oix duqv njoux zoux hlieqv muoc longx jienv. Dongh mbuo hnamv, ih hnoi Yesu daaih yie duqv njoux, njang hnoi Yesu daaih yie duqv njoux, njang hnoi hnangv nor, dih norm hnyangx Yesu daaih haaix zanc yie duqv njoux, haaix zanc naaiv benx hlieqv muoc, bun mbuo benx helmet, gorngv jiex mbuo ndongc jienv mbuo nyei m'nqorngv liuz, mbuo mv duqv njoux nyei jauv naaic mv paanx taux mbuo nyei, daaih mbuo daaih duqv njoux nduqc nyungc nyei. E^fe^so da'luoqc zaang 13, 15 yiemc oc. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Yesu nyei, Tin-Hungh nyei wuoqc ginc naaic dongh haaix nyungc? Hnamv mienh, maiv nzorng mienh, zoux baengh fim nyei jauv, zoux longx nyei jauv, dorh naaiv deix yietc zungv dongh wuov kuv sic nyei jauv naaiv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, dapv jienv mbuo nyei hnyouv liuz, dongh wuov zoux waaic nyei jauv naaic daaih mv taux mbuo, bieqc mv duqv mbuo. Mv baengh fim nyei jauv naaic yiem mbuo nyei maengc mv duqv. Gorngv naaiv nyungc zeiv oc, mv zeiz dorh yie mbuo daaih gorngv ceng bun meih mbuo muangx oc. Gorngv taux mingh jiex Fairbanks oc, yie ganh caux wuov mingh buonv norqc, yie mbuo i dauh mingh ndaangc jiex, hiuv duqv dorngx, ok. Guaih mu mu jienv ndaamv muonz ndaamv zeix mingh aqv, mingh dorngc jiex nzunc, cunx diuh jauv yaac mv zeiz, cunx diuh jauv yaac mv zeiz, mingh nqoi se daaih lorz buatc, yie mbuo mingh buonv duqv norqc camv nyei liuz, jiu-baang haaix dauh ganh mbuo mingh haaix buonv norqc, yie mbuo mingh Fairbanks, yiem wuov mile wuov 328 taux 327 mbu'ndongx qangx wuov, diuh jauv naaic mv maaih mbuox. Guaih gorngv diuh jauv mv maaih mbuox, za'gengh mv maaih mbuox naaic. Diuh jauv naaic mv maaih mbuox, jauv-mbung bieqc hnangv oc. Mbuo zuqc mingh taux naaic mbuo liouc bieqc nor mbuo duqv norqc buonv aqv. Za'gengh zeiz nyei, yie mbuo mv gorngv-baeqc. Liuz jiu-baang haaix dauh nor mingh naaic buonv, gengh buonv duqv norqc nyei. Hnangv nor oc. Hnangv naaic, mbuo dorh hnyouv zingx nyei sic daaih, hnyouv zingx nyei kuv sic daaih yiem jienv mbuo hnyouv dongh wuov gorngv-baeqc nyei naaic biaux mi'aqv. Gorngv mv zien nyei jauv naaic yiem mbuo maengc aqv. Mv baengh fim nyei jauv naaic mv haih bieqc mbuo maengc aqv. Taux mbuo hnangv naaiv, naaiv mbuo benx wuov zorng-mbenc jauv hnangv naaic, mbuo nyei maengc yaac yiem duqv wuonv nyei. Deix mbuo maengc yiem duqv wuonv, mbuo gorngv om deix lo gorngv waac zien nyei, mv gorngv-baeqc mbuo nyei. Hnangv naaiv mbuo sienx Yesu mbuo zuqc hnangv naaiv maaih zien mbuo gorngv zien, maaih eix mbuo gorngv eix, mbuo mv dungx gorngv mbuo mingh naaic Fairbanks norm dorngx yaac haaix bieqc liuz mingh buonv duqv norqc, mv baac mbuo naaic taux mbuo gorngv, o, meih Petersfield wuov naaic oil well wuov. Naaic dongh haaix nyungc mienh? No good. Naaic mv zorng-mbenc naaic. Da'feix hnangv naaic, sou wuonv maah. Baulo gorngv mbuox mbuo jiu-baang, E^fe^so jiu-baang, hnangv naaic meih mbuo sou wuonv maah, longc zien leiz zoux hoqc hlaang sai jienv jaaiv. Zien leiz dongh haaix? Dongh naaic aqv. Mbuo gorngv haaix, yie mbuo gorngv zaqc mbuox meih mbuo mv bingx, weic zuqc mv zuqc bingx aqv naaic. Mv zeiz meih nyei norqc, Tin-Hungh nyei norqc aqv. Lai-coix haaix nyungc yaac baac Tin-Hungh nyei, mbuo mv zuqc bingx aqv. Duqv daaih laanh bun laanh, geh laanh taaih laanh fai laanh bun deix laanh gorngv meih mingh mv duqv aqv. Geh meih mv haih mingh, yie buonv duqv daaih yie mbuo deix mingh nyanc hnangv laengz zingh gorx wuov uv mbuo oc. Yie mbuo mv maaih ziangh hoc buonv, buonv daaih bun yie deix yie mbuo caux jienv nyanc. Naaiv se zien leiz oc, zoux hoqc hlaang sai jienv jaaiv, maaih kuv sic nyei mienh. Longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv, mbuo jangx mbuo duqv doqc jiex daaih oc. 15, yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh dapc. Maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yiem njang zong nyei mienh naaiv, lorz ziangh hoc zunh kuv fienx, lorz ziangh hoc gorngv kuv fienx, mienh oix muangx oix muangx yaac baac. Taux yie horpc gorngv nyei, yie gorngv bun ninh muangx, weic zuqc mbuo zunh kuv fienx naaiv benx yienc nyungc wuoqc ginc hnangv mbuo nyei heh naaiv dapc jienv oc. Zunh bun mienh muangx. Weic deix zuqc zunh bun mienh muangx se weic oix bun ninh mbuo zorng-mbenc fai bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv mbuo duqv njoux, ih hnoi mbuo duqv njoux nor, Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo duqv caux Yesu yiem. Hnangv naaic Yesu daaih mbuo yaac oix ninh mbuo duqv caux jienv mbuo yiem. Naaiv se mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc zorqv kuv fienx zoux mbuo nyei heh dapc. Laanh tengx laanh zungx qaqv. Da'yietv yiemc wuov, mv dauh ndortv hnyouv fai mv dauh ndortv hnyouv oc, mbuo souv duqv wuonv deix, mbuo sienx fim ndo wuov deix, daix dongh wuov sienx fim mau wuov deix, laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Mbuo doqc jiex nyei oc. Gaa^laa^tie 6 zaang 2 yiemc, haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Mbuo jiu-baang naaiv, yie maaih sic meih yaac tengx yie ndaam, meih maaih sic yie yaac tengx meih ndaam. Meih maaih mun hnyouv yie yaac tengx jienv meih mun. Meih maaih nzauh yie tengx jienv meih nzauh. Meih maaih njien-youh a'hneiv yie caux jienv meih a'hneiv naaic. Hnangv naaiv laanh tengx laanh ndaam-dorng. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Yesu oix mbuo hnangv naaic zoux. Yesu nyei leiz aqv, Yesu nyei lingc aqv, paaiv njiec mbuo jiu-baang naaiv zuqc hnangv nor. Mbuo benx yiem njang nyei mienh yaac guei lungh hnoi zanc nyei mienh, maiv zeiz oix Tin-Hungh nouz nyei mienh. Maiv zeiz zuqc Tin-Hungh nouz nyei mienh. Mbuo naaiv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mv zeiz zuqc Tin-Hungh nouz nyei mienh oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se maaih buo nyungc a'leiz aqv. Mbuo mangc gaax, weic haaix diuc zuqc liuc leiz. Da'yietv, da'yietv norm hoc-dauh se yiem naaiv da'yietv yiemc lorz da'nyeic yiemc mbuo Te^saa^lo^ni^gaa jangx mbuo doqc jiex daaih ndaauv nyei oc. Maiv liuc leiz se buangh haaix nyungc? Dongh mbuo mv liuc leiz, Yesu yietv taux ziangh hoc ninh mbuo daaih zuqc mietc hnangv, se dorn mun guaax naaic zuqc mun aqv oc. Hnangv haaix nor liuc leiz? Se hnangv jangx mbuo doqc jiex daaih nor, mbuo liuc leiz se zuqc gunv jienv ganh, maiv dungx mauv buangh liouh nyei jauv fai maiv dungx mauv hanc sieqv hanc dorn fai maiv dungx mauv zinh nyaanh, maiv dungx mauv baamh gen nyei haaix nyungc jauv. Se gorngv mbuo mauv baamh gen nor, naaic mbuo maiv haih liuc leiz. Mbuo liuc leiz baamh gen, mbuo maiv zeiz liuc leiz tin-dorngh. Tin-Hungh oix mbuo liuc leiz ziangx yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh oix mbuo liuc leiz ziangx mbuo yietc liuz nyei maengc aqv. Yesu daaih haaix zanc mbuo duqv mingh tin-dorngh se duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Maiv oix bun, maiv oix mbuo zuqc mietc, oix mbuo dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Oix naaiv lungh ndiev mienh naaiv dauh dauh baamh mienh naaiv bieqc tin-dorngh nzengc. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 17 yiemc, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix baamh mienh duqv njoux hnangv. Yesu, Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen aqv, zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax aqv, daaih fiqv mbuo nyei zuiz naaiv, weic oix bun mbuo baamh mienh duqv njoux. Maiv zeiz oix zuiz, Yesu maiv zeiz daaih dingc mbuo nyei zuiz aqv. Yesu daaih njoux mbuo hnangv naaic, mbuo cingx daaih zuqc zorng-mbenc jienv Yesu aengx daaih wuov nzunc wuov, mbuo duqv njoux aqv. Gorngv mbuo mv zorng-mbenc nor, Yesu daaih ih ziangh hoc mbuo yaac mv duqv njoux oc. Ok, ih hnoi mbuo yaac maaih nyanc singx hnaangx Ging-Sou ndaauv deix nyei nor, tov meih mbuo nzoih guangc zuiz longc noic diev. Mbuo zungv daux gaux. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv aah, yie mbuo za'gengh dor-ziec Ziouv nyei en zingh, dor-ziec Ziouv nyei hnamv, dor-ziec Ziouv nyei korv-lienh taux yie mbuo zuiz-mienh. Njiec naaiv baamh gen daaih, daic weic yie mbuo zuiz-mienh, bun mienh mborqv, bun mienh ndiqv, bun mienh tuiv wuom nzuih, saaux yeiv zoux ziex nyungc hoic Ziouv, se weic Ziouv korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv daaih siouc maiv deix kouv weic yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo dor-ziec Ziouv, zanc yie mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc naaiv donx zingh hnaangx se jangx taux meih Ziouv Yesu nyei domh en zingh bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Maiv gunv mienh hnangv haaix zoux doqc, Ziouv yaac maiv dau, maiv nzaeng qiemx yietc joux. Naaiv za'gengh hlo haic nyei domh en zingh taux yie mbuo dauh dauh baamh mienh. Yiem norm baamh gen Ziouv zanc yie mbuo Alaska jiu-baang, yie mbuo ih hnoi yie mbuo nyanc zingh hnaangx daaih weic jangx taux Ziouv naaiv norm en oc. Yie mbuo daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ndaangc Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax ninh liepc naaiv donx singx hnaangx daaih bun sai-gorx mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc aqv. Weic jangx taux ninh ih hnoi mbuo Alaska jiu-baang yaac benx Yesu nyei sai-gorx, ninh mbuo juangc jienv nyanc se weic jangx taux Yesu nyei domh en aqv. Ninh mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc zorqv zaanv ngunc diuv daaih gorngv naaiv se nyei nziaamv aqv, weic meih mbuo liouc cuotv daaih liepc jiex siang-ngaengc waac, yie yiem taux meih mbuo nyei nyutc zeiv jiex orqc. Mbuo zungv juangc jienv hoqc. Mbuo zungv daux gaux oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh dor-ziec haic Ziouv nyei en, haic Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh, fingx taux yie mbuo dauh dauh yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh. Yie mbuo ziangh nyei seix zaangc maaih qiex taux nyei ziangh hoc, yie mbuo hnangv haaix nor zorng-mbenc ziangx yie mbuo nyei maengc, liuc leiz ziangx yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo maiv dungx bungx lorz. Haaix zanc Ziouv daaih nyei ziangh hoc,